mamanggi wénten napi niki? Aku. Ya. Apa ya? Iya, iya, dari nasa, nasa. Yén kadi rasa lantasan ini. Deleng, deleng, ni kanang wisma. Tolih, tolih umah ni. Menawa yéki. Sampun prapta marwataning wisman pun. Sing rasa pedang suba dini di umah ni walu dadi dina. Ampun, ini tadian sama kan. Apa? Apa gawenan uning puniki? Waduh, mak watang ikanang wisman pun sira. Olih ci di umah nani walu nata betén ada bangké. Bangké tu. Yukti, yukti karura, karura sira walu. Ijeg saja kaliwat sakti walu nata. Sakti mula walu nata dina. Ceraka. Iya. Ya. Wah, enak pada siapa makan. Titiang sampun sayaga. Terus. Kalau budi mati. Walu nata. Hei, walu nata nirah, Nyai. Menawa kita tanpa weruh, sapa kikene wani datang marwataning wisman. Mirib nyi sing nawang nyén teka mai ka umah Nyaine. Menawa kita tanpa weruh, apa nimitanian sira ulun? Wani datang ikene. Mirib Nyai sing nawang, kenapa waké bani mai ka umah Nyaine? Sira tas karo banguna, macan gading marwataning. Né tas karo banguna, macan gading tabeng wijang di jagat Kediri. Ceraka. Ya. Yan sama kana ibu datang anak lawan putri. Nggih, jeg padaman mangkin sampunang luar tas. Oh, enak ame jenguk pemenang mangkin. Alon-alon dadi Gusti Patih, alon-alon. Tegoan, tegoan isi jani urip. Alon, alon, malih kita pakai ulung. Yo. Nah, ini Gusti Patih. Belik nih, kayak belik. Wah. Boleh nih. Iya. Wah, wah, wah. Iya. Wah. Mati, mati, mati. Nah, mati. Wong mati, wong. Hidup. Angkatian aku minggu datang minggu ni kaya apa? Apa kali kai mai? Sampun kata saya tinggi walu nanti tidak ada malu tu saya lagi. Ah, ini bola yang dirah itu macam ni. Apa alih mai? Jeg mabalik matakon. Lalu raga. Iya, iya, natan tatas weruh sira ibu. Ri pangristanmu, lengkapan sira tas karo guna wani datang mikir orang lagi. Yén sing mula waké nawang ngajak kowe sesan, yén kemudian waké bani mai. Ati rasa liak dusta rencana kita. Mula liak corah, mula nyai. Mana magunya? Sampun masana kita maring aina sarinata. Nggih, suba masa sakti. Nggih, suba andal masa sakti, suba cai bani mai. Natan paweruh siapa ya niki walu nate kira. Sing nawang di latihan yang dipune sakti walu nate kira. Yan tan paweruh kita. Pejah kita kira. Yén sing nawang, sing ada mati, jadi nyai. Woi. Pada rasa nangkang bayu gitu. Ya, dia sun ngarap beli maring awak sariranmu. Makam di kadang simu nangkang kundo senapak seribu. Ayo kita makwes saudara. Wah, ini lebih banyak bunyi. Kan? Itu kan. Iya. Loh, kita api. Ada, Pak. Ada, Pak Gusti. Ada. Anu mamuda. Wadi apa kita kapilayu? Bangkit. Kata, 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 wan, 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 kabeh. Rebut, rebut, ya, wan. Wijaya. Ngamuncaraken panisian pada nemu. Daya bukti pun dari kemarin berlaku. Kaget, kaget. Ih, kayu muni apa itu? Ih, berayu. Wi. Durga Déwa. Durga Maya. Muang Durga kabéh. Nyembah lawan ulun. Apan aku ngadeg anak Betari. Mai, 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 lihat.